Neitou tuvatuva tu ga na loma ni yabaki vou oqo, ni kena vinakati me maroroi tu na bula ni matavuvale. Vakaukauwa tu na lotu. Solia tu oqo dua na gauna me keitou gade tu ga mai vaveitamani, me ra mai marau tu ga na gone. Me laurai tu na bula ni vuvale, na lotu. Da kalougata tiko na loma ni yabaki vinaka oqo, 2023. This is the first day of the year, so my aims are to study this year and get a good education and have some other things like what I'm interested in, like sports and other activities. My plan for this year is to complete my education, actually upgrading my study, doing my Bachelor of Education in USP. Au tuvatuva tiko ga loma ni yabaki oqo meu musuka vale na noqu New Year resolution tiko ga meu musuka na gunu. Focus tale mada vakalailai so na noqu qaravi vuli vata kei na cakacaka.